live khai tong. तो मैं क्या करूँ? नाचो। नाच के दिखाओ, कैमरा तुम्हारे साइड पे है। नाच नाच मेरी रानी नाच नाच। Kombol sunya rwjaliya khe wngliya. Nini bahai se tongmo nama. Nini bokhorok sujaya phuru bahai wngma hai. Alo sapta waini waithang su. Abolo sapta waisa jekhe pa su hin sagra o hit. Alo sapta le waini si su. Waini si waitharok. Maya phuru thuma derai si godna sama thaya nai tongo oro. Kwbwi sako tani dalale sanai bo. Tini roro sate huro phuru saya. Loma bai, loose motion wngma bai khe hamwi bachai phaimani tei ram phila wngkha. Keram abo tei keram thwi se painai ha ang. Tano gangla de, horo lo swngnang ba. Haino swngrwo. Alu bai khai di. Alu bai. Alu diya bazar koro. Bua bata ang mani ba norok khe. Ano se bua hoi aro hoi. Ma mwnwi ka bua bol tris khan phunugwi mwnwi musugwi. Mai godna su. Nai bai bo. Kwthang de buthar balang tongma. Kwthang. Kwthang de buthar jak tongma. Kiri songsa. Hapa tan din no ta har khe. Sekal to tongo, apa hai rok buthar phuru hai ta khana kho. Bole bisingtwi se phai hwnkhe, nwng bisingtwi phaina nukliyo, bo bo je khaijak bwswk kosto ma tong khana. Ao, ao, abo se o, bo bisingtwi pho butharo se ya ba. Bwswk kosto ma. Luku bachai de buthar lai lang tongma. Bro ba tongma jat ba. Lukus kwrwi non bro ni bangkha. Amo siyan Debbarma luku hin tongo de kwrwi. Notes. Ang budu bo haliya. Hello, Ranjit Jamatia po. Jacket diket dik 9 S. Hello, hello. Hai khorang taja mang paila ha kota bo khe. How are you? I am good. Good night. Ta thukhori aswk daiti tongma, aswk daiti thusnwi tongma. Tini bai si chalaiya kho, tabok se mai sungnai kho ani bwsai. Miya phuru thuma derawi oro salangma thwini ha. Hai khe sna hamaliya, yang khe lahai nai tongma o. Off de tini ihe thangwi phai ha ko. Thokla ho. Miya phuru tomsa de si hi asta pailaima si. Ha? Miya phuru tomsa de si hi asta pailaima si. Hele phai phuru si asta. Ne desi hai se wngliya. Baha bo desi hai wngliya ta bekeni rok le desi hai te se abo baha boiler baha hai se wngpaila ha. Original desi se wngliya. Miya phuru oro ang kisa pho thokma siliya. Phuayo so sa so siya. Momo ophung chajaknai tei thokma siya ang ha. Hinkhe tini diporo chaha ta lwngkha thok ta laha diporo le. Mai thung pare se mai tesa se na musuk pai si udi poro mai kisa so twi thangma se. Nini para boro mwnai? Ani para khe Kela. Nini para khe boro ba? Da bai de wngkha, dada de wngkha. Rup Kumar Koloi phu. Mai mui sunglai sidi ko. Bwsai podo sung tongo. Ang khe goi rok rok godna samani se rokoi live rok phaijak liya hin phaisinai hin phaimani ka ang songmaya. Hai luma bai khima majama bai periods bai thung ek loge. Kela tamo para. Secret ani para saya. Nini para le biyang ba? Tuma khe ba like khai biya bo, moi ta tuma ya gaja like khai ba rok ba sajaya khe. Hoda gani hai khe dialogue ro la ha. Like rok bo khai bai sidi ko. Tabo san mwkhang kisa phur phai pisi. Nok thang phai phuru laha kala na se kosom ma thang pisi. Tuma se mwkhang songla hinse songjak se. Oro le bahai khe like khai bo double tap kainwi rw di aske swng pai bo. Thelakung para ni se o. Ang bo yang gana ni no kisa. Like rw bai di, wai di thap thap khe screen o tok di, aske se like wng pai o. Ta khai tong bo doi. Kami kwtal ni bo. Kami kwcham ni si ang, kami kwtal ni ya. Thulai ho. Aswk naiti de, tamwi rw bai mai sakha bo. Kwbwi dragon fruit cha to tei se lai phaijak le wngla, uff, loss wngkha kani rwna hai kwchak khe phunukma khamu. Ha? Ni kwtwi jak, amo nono sakha bwle kwchak hwnkhe twi nya hin. Buphuru no ang nwng bai cha rwjaya kho. Obo ba kuphur jar singkhe, kuphur jar hwnkhe aswk twi ya miya de. Mai tuli se chai ma tongo, sak meser mani. Taksa de haya kho. Ang ba ha hanai stol nono. Tini chini yala watwi kwbang borok khe rolak mani phai bo. Office thang phuru se sati hungwi se hai scooty kai ma thang lai se. Hinkhe le nwng le doro wngsa tong hana, doctor naijak naigra sidi, bithi rok chai se hanliya. Hala hala ho khima macha maro lumaro. Salsa office thang khe rest nawi hai paila ha. Kung twi landak rogo pimple belai sakha na bwle. E semaya. Omo do se khe bo phaiya, se le nai ha si, ai budol wng tongo. Abo kok soi tong ha. Sapa seo bo se phaiya. Abo kok soi tong ha, omo hai khe si dak dang paini hai si do. Ha bangla mas paikha, oro oro, oro bo tini motok bai phailakha. Motok sluk, motok sluk khe. Yang bo kosolo hwnta bo kwpalo mecheng mecheng kwbangma. Tano song tongwi gangla bai alu bajar. Berma bwtwi khaini hwnma se pokjagwi se bazaro khaina hin tongo hin sakle. Hwnkhe bo nwng song rwya berma bwtwi bazar khaidi hin khairwkha. Ang se berma bwtwi rwngo bo rwngya. Tei le tei kwrwi. Boni pothano chwng sungya bwlwng bai. Tokha tei kisa tongkho phu. Haya lengya na? Watwi ba. Apa nokha bo omo bwle tini kwchangma si. Tini samung thang phuru o office o phuru aswk kwchangma khe ma thang haya de. Sogwi kwchang nangmani ha doro doro ri trap sungwi se aswk siring khe ma tonggra si. Bokhoro scarf rok bai thukulwi se. Moso tei pha khailai di. Selero mosting khaiba ro. Om tai khe khaimaya ne de bo mosting rok porsa bara sungmaya. Chwng nograi tongkhe kaisa sumui ponoi potha sungo. Chwng kwnwi wngkhe sungya. Ai yakung tola le rokor nung lambo. Tripura tei buphuru kwchang sanai. Kwchang ya kho hinde. Orle kwchang tong ha. Watwi rw, watwi rw pha kwchang ha horo fan rw iyo hom bole. Nije bro iyo ujak ta. Tini watwi phaiwi tei kwchang laha ko. Omo bole kwchang rw ani si watwi phai tong hana. Abo pleng kata digile kwchang hana. Meghalaya duljak bang o tei ayang o hapsa ma si pantwi si kwbangma paisa rw. 10 ta o hwnkhe si chwng waisa Pitro no mai chai phailaima si scooty o, 10 taka ha scooty o thung pantwi habo hai phai phuru kwchang nangmani. Watwi rere kwchang haino. Diporo o pas rok khe tongkho hale tongjaliya. Diporo o phano kwchang jago. Hai se tongjak thaya ba. Kwchangma twi sawani tini watwi rok ha ko kwbangma. Thui tong phuru se watwi hai thothok sok thui tong 7 ta bachalo sele lamani 7:30 ta bachai si. Khithai thangwi si hai thuphai phi kho, hakhe 8:30 ta jora thui khe si siya kho, hakhe siba bachai si sisao. Tang nai bo. Da Songkrotra ni video khi kuphurma no naibai si comment nai manai si bole. Khana khe se November chwng habo si kisa pas kwchang ya kho. Tei ta kwchang swnai ba November o de si kwchang nai ya January jora aswk chwng swnai kwchang mani. Tei khe kwchang liya. Ras mela bo probo. Ang bo nainai Guwahati o Ras Mela. Bo, bwswk jora tongnai kwma, mister? Bwswk ni se. Ha. 5 tarikh o phu. Oro bo probo Ras Mela. 5 tarikh ni sinte. 5 tarikh ni se 15 tarikh jora cholinai phoro. Tak mai ra, ralai khe watwi roi mai anja siki sikhani. I hai wngnai na nwng. Tak bole phaiya khe no mai ra. Mai ra ha? Oro de. Tiring de khai oro. Ngo tiring rok hinwi Christmas no. Tiring le biyang Christmas rok nai bo hai sabo. Mai rawani de ojong tongla. Ala songoi sinai je ya matro no. Mang yak khona angkhe borok sana. Mobile ya kho si sini ya ang bini status rok no wana hai kwkhwrang ma khe bang nukho. Aro se jomo kungnai bwle hwnkhe ba. Abo Guwahati bisingo wngya ko na mista. Ha. Ras Mela Guwahati bisingo wngya na bwle. Barpeta o kaisa wngnai twma. O hachal Guwahati ba khini chal Barpeta bo. Bon loge tongo ta boro. Boni o phaidi hwnjak tong phuhi thanglainai hinglai tongo. Bo paisa se samanai paisa. Mai rai bai di nwng bo mai ra le rwngna. Haini jeno bi itsa khe rai tongmaya de. Sele philang khe bathak laha, kwswrang phuru rai philaha. Tini ba kok bo ri ri ya ro. Hiba se siya hai sao. Oro bo tiring palaibo hwnma se bo phuru hinwi swngma se Christmas no tiring hwn phuru hinwi sao hai. Oi, like tok bai di, kotorma like tok ya gwja bo. Sar bagra de like khai di he. Siya. Ha? Khai bai yogu. Khai rang maya ko. Kore. Ha nai bo khe swba sana. Ang maira rwngya, maira mani pate sako borma rok tangma rok sa. Sekra saro rwngya. Uff. Doro lengkukha. Ale ra rwngya. Ale all rounder si. Thong se rwngya. Abo perfect ya ta. Mai bor bo rwngya. Mai kaisa le tang naiya kho je khasimani. Mai tang ya hwnkhe tamani bo ya khai khe ma khaimani bagwi tang ya kho je wngmani. Tei bwlai bai bo rajaknai, ang to haba kasle rasa songtha maya. Good evening, everyone. Sorry, Phaibo thang wng tongbai bo, nwng ma sakya. Phailangkha thanglangkha wng tongbai bo hwnkhe. So that's why वो connection टूट गया। Anyway, good evening सबको, नमस्कार। Je phai thang manya hong khatta. ये अब दिवाली खत्म हुआ है, पूजा। Kwrwi, ano nuk tongmole. Mangnwi tabo, nwng bai tei masa. Mangnwi rok si phu, maktha rok si phu. Phai ha tei masa, i, phaibo thang wng tongbai bo. Borokno sabo ta. Nwng le ta sala hali yang sak mesir mani bithi chai sale naijak naibagra di jera bohok pathor wng pai bai nai se. Ang le ni mwkhang no ekhe video call salai ma hai wngkha tma. Nwng kaisa sa ano nugo ang sa nukya. Video call salai mani ba kena nai nuk lai khe si. Abo bang rw rwnai ta mo bo. YouTube bo. Tei rw le lapata se udoi ma sasa waisa pho phaiya o hamani kaisa waisa rw khe phai kisa rw khe message khai te thang pai te comment khai te. Thwi se pailang si thung doctor o thang liya. Tur har khe samaya. Ma thangnai dai ti thangni khana. Ale ha phaijak beton 3ta o si ha message tung khe phailangkha. Bose boni swkango ani sir tin le dai ti thangnoi ha daily daily kwdwk mai sao tha. Hinkhe bo beton ha phai bai si moi ta thang khe beton ha phai sa maya kho. Bose rang je kom wngnai rokni salary slip naigra nang boni pore sanai hi salai tong phuru moi ta thang. O tin beton hamani bo ha ha na bole beton hamani dai ti nok thanai tongma. Beton hamale tani dai ti thangnai bo yang hwnkhe ba. Ha? Ko account number simi phunuk la hai tonglang bo. Full phunuk di. Soitan, kholoi ba tong ba. YouTube de use khaibai chini dol rok. Situ. O mwnai, I love you phu. O, bahai khe khaibo. Hambai, subscribe khaidi. Chini dolo ma sasa khaiya gajano. Buino hwnkhe naibai bo ta, dol kaisa bo nangjaya ta, main khe omo se. Tini masa ano hoto, "Nwng le hai aswk khai tongmani ba aram kana?" Halai to. O hunjai, borok khe hunjakmani lengkai salai to, to mister. Ha mangnwi mangnwi DM bai hunjakmani thwini ha tini. O last bwle collection maya gaja hinkhe ba. Ang bo hunjago ko hin sari rw, ang hunjakmani rw siliya tong bai. Ele aswk hunjak te ta borok. Tabo sanung so soteya. Ang bo hunjakna ba khol no bo tama khol no tama rw khai masa khwnaya siring siring hin anole. Singteya. Tani mula ani masa, ani gana tei masa tong le, nai tongo, sai tongo. Ale boss ni gana tongphima rok chaphio se. Rwngya rok khe haino bwle. Apani yak se hai hinkhe ba naithoya ko. Hai de, hai de. O mwnai ni para borosa. Bai de dada de ani para khe Udaipur Kerala o. Nini para le boro ba? तुम लोग तो कन्वर्टेड हो, ये बात हम बहुत बार सुनते हैं, पर सच क्या है? Haino bwle Uday negra le yak si, ramani si. Kwbangma le ang kurti kaisa nama sa gordona stage ma. XX se aswk kotong si pho. Hai tomani sta sade. Fitting hwnkhe se naithogo. मिलने हैं मुझसे आइए। Online de na i me suna masi. फिर जाने क्यों तन्हाई। Ma phunugrana. इस मोड़ पे है लाई आस। Ani para Patni pho, hwnkhe ani para khe bo sob, moskamo. Sobo so. Ani para khe sobo so. Fitting khairwi na diko. Godona so si kuarma. Ele kisa kuar khe no da. Hapa fitting khe ojong thangnai. Naithok wngnai. Short kurti ka. Ako XX bajur khe tola. Rile patla sa ako nam kom jaro patla sa nai bele. Godna. Short na. Sri Ram, hello. Hello, godna. Mister bai selai, o, return khai di hwnjak tongo. Gola naithok ha, bono naithokjagwi namani no. Bo si aswk jora. Haba fitting khela chole bo ta. O fitting ya bo ta bahai loose ma bo khe wng tong ha ko. Yak to full si le naithok ha se ang. Ri bo sungwi comfortable ma wngnai je. Muskura ke le yak to bo ta hai rok ja. Naithok ha se le. Hai si yak to bo stop mani. Bwswk price pok pai ha. Tini sokoi pha, omo khaijak ba payment khai si rw ba. Suja rw ba gothoi ya ka. Ani ba silai machine de paina mano hwnba se rang kwrwi ya nama saliya. Aske ri na khe se ma sikong rw hinkhe ba, wala rang loss ya de buino rw bwswk sikong rwna. आखिर बांग्लादेश के किसान पेड़ के Hai sujak se plain si se rwng se kwrwi bwsang bo hinkhe ba hai si. और ऐसा सभी देशों के किसान करते हैं, लेकिन क्यों तो देखो, दरअसल किसान पेड़ के टहनियों को नीचे की ओर कई कारणों से Nadi, nadi. Paisa da paisa, udhar do mujhe udhar. ये है कि जब टहनियाँ ऊपर की ओर तो पेड़ में वृद्धि Ani naigra, ani mister sajakmani naigra di. Nini para borosa, ani para de. Udaipur Killa, nini para khe boro. Naibai de. Ani bwsai sajakmani hapate kwbangma photo bo kari tobo naikha tabok. Roro. Thewani lasa khe. Omo edit khai rwmani alka alka khe. Uday Mandir ni panda phuru ni hai ang bwrwi naithokma tongkho phuru. Bo se hai black and white o khe kari nao. Ang bwrwi kahama tongma se. Tei ang kwrwi bo mang si, bono masti kari o. Ani phone charge kwrwi kha bwle. Takarjala. Acha, ani khe Udaipur Killa. Black white rok se khai pai o. Ee, hai bwrwi kaham ang tongma se hai. Black and white rok se khai rwjak khe ba. Ha? Oh, premium phu. Black and white de premium tongma. Colorful ya bo ta. Oi, kasing twi lodi. Ayo ma, kisa hai lule susi ke sakal hai rok nai tong bai gra. Charge, charge kare khe, charge shoto tei khayani. Thik khai ma tongo. Salary haphaijak ble tinta obo bai silai machine nadi ba sok phai khe logo loge paijak. Biyang botrok bai silai machine nadi him sai to. Na ma khe ba age nais paila ha beton ma bo hinkhe ma khe ba salary khe skolok saya. Bono ta sa hapai te, hai sa ano phunu phai te la rang hata musna di, ha ha, te message phunu phai te, bo khop message khobol te ota, boni rang bwswk hapai, bwswk nukjak pai thung se. Hello, ang se. Nwng kaijak da? Yes, ang kaijak. Mai o khaise. Ni poro mui thokjakma se mai bwle kisa twlang thangjak khe bahai thokpri para khe hai piyaj pus rok chaima paisio. Kaijakya bo bini biye bai tongo thansa tonglai borok. Pandani photos nukjak. No, nukya de. Ni sibani panda phoro nukjak bole. Ang phano nwng bai thunai sis. Thar. Hoi. Sini songsar khe kok sabai langkha. Ami phai langkho. Beng, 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 nok sing phaina. Nini bwsai tamo khalai? Private job khaibo. Kithai ho, kithai. Sani bo, sidu sani bo siyai phaphaibo. Omo sakthari mai cha cha rok hwnkhe phaijak. Yamo mai mui kothok bai kaisa chabo mui thwi hwnkhe chaya si lwngkama si. Naigra le comment pore le. Pore nai. Pore le. Je phang thung. Pore gra le. Koiso koiso comment. Pore gra le. Ar jao. Ni phui kuno nukjak tong hable. Ador khaijagwi phai ko i horo kaisa phaphai bo. Halka aro hwnkhe le tongmaliya. Haba hai ma hor mani hai ya dogar kholoi rwi tailam phiyokjak hwnkhe tailam tei pas bakhlai ma phaio aswk doro se. Hwnkhe chwng chabai rwi khe swrwng khe pairwi chai phaio. Bwsa ma bwswk phu hwnlailiya. Bwsa rok maya kho. Spelling chaya mang khe swi tong bwle. Omo de Jamatia Debbarma ya ko. Riyang phangnai, Tripura phangnai. Thot mwkhra bwsa. Ha naisrwk swsa khe khai tongya de. तुम भी धोखेबाज हो, मुस्कुरा के। Ignore, ignore, ignore. Ignore khai rw hamlani message delete khai rw hako. Tei masa ono, ono data hi bo tei lengka khe khaiwa apa live ro khaiya. O, omo rok khe khaite ota haini video ro haba ba aswk bisri bisri khe khaimani. Bwsa hwnba bwsai nini ex wngnai koi sao. Ano masa swngya Baby Jamatia no bo khai han, Baby Jamatia bai bo reply rwjak la han. O Gita bai bo khai, Gita no bo khai la, Gita bai bo reply rwjak la han. Ang khe hai tong tong, delete se khaiya comment se no. Rwchap di kisa no. Tamo rwchapmung, rwchapnai da, rwchapmung ni mung sadi. Kwrwngma hai khe tei salai kha bwle. I mai chalaisini maya khe tongha. Hale phaiwi mwkhang rok yakung yarok sui rok khe tongha. Phai twi tuku ang tukuliya phai mas twi tuku ma thang sana. Wansokma ang le pho bapre. Omo chini ma'am Mono Devi ni rwchapmung sina bwle. Wansokma ang le sake tamo ito snai pelang kha ka. Age para kwtal school porai tonglai phuru rinai set ma kang bo ta. Sari no kang bo hinkhe ang cycle chalwani kosto ma hin sari de rinai chini borok ni rinai ni ma. Rinai se ang kang jai bo hinkhe. Hinkhe bai duluk no cycle chalo rw bo ta ang kolong kaja bo se yakung ba o kolong kebeng se ma kang hinkhe bo yakung kisa nahar jang twi ande bo se yang baisa gari bo phai hinkhe bahai rw kungma khe side bai khe chala khe lama o. Lama o khung kai bai ya de, khung kai mani bera rojak twi de. Hai ani yakung nangnai kha kali yo, hwnkhe ang bo nahajak liya khe, akung bahai khe ang le noho swnai mana, hwnkhe siliya khe, kha kaiya khe, kosa tesa thamsta. Aro si yakung kwlai si, kwchai si, waisa kwlai pailha cycle sakani. Ha patak khe o wansokma ang le bo bwrwi chwla bai thapra pau khe rojak bai hawa pung paiya de, ha bo hai se paisi o. Ha wansokma ang le muito tha khe mai paite sika. Ah, kok khna ha, sung to sung. Tamo rwchap rwnai kha, wansokma ang le. Rwchapmung le maya se do. Khorang to haya no haya, rwchapmung ma maya to dur record tha. Khorang se hagra li. Phaidi rwchalaiya ni mister. Nini bwsai no phunuk di, yo line bwsai. Wansokma ang le nini hamjakmano manano hwno. Hoi, ani ba mic. Phone charge kwrwi ko, mic si tongla ani ba mic. Mic rw use khaijak yo. Ani khorang se kaham ma mic rw use khaiya se nangya hinkhe ba. Khaijakya ta. O kha ba twma aswk kobor chala. Bwkha ba. Bathagra di. Twma aswk nono naitukla. One second face, like, hambai, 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 Amlesh Debbarma. Wansukma ang le nini hamjakmano manani hwna. Tei mayo ang rwchapmung. Sorry. Oro borok se on khai wngkha mo, khai yo wngkha mo. Ha? Gan bai bola bola hambai. Oro borok se connect wngkha mo. Tani. Setting o thangnai, OTT ma khloknai. Ta settings thamoli ang kha. Ya. Setting o omok ma khaibi bile na kaisa on. Post to hako thur mai bini rona haro sai khna rogra humale lo song ha. Thangmaya ko back wng thangpai. Minimize khai khe wngya phu ale. Acting paini ade. Nini mung tamo? Ani mung khe Hamari Jamatia. Ani mung Montokali ang kaijaknai. Tini horo kok swngani nini nogo thangnai. Hai mic rok post ho nok thang phuru bo mic twi thangjakya ko ang. Haikhe mungsa khaijak maya video rok chakjakliya. Latest pai hani rok naiya gajani se. Ang tini rwchap maya bai, tani rwchap maya ya ba, rwchai khna rwdi ano. मेरे को पानी चाहिए। मेरे पास पानी नहीं है। थोड़ा सा है। Okha ba tama aswk kobor chala. Okha ba tama aswk nono khatang. Thanda lagise, thanda. Ani mui kisa phunugra nani rokno. Mai mui rok site pite khe bogo. Omo khe tok han. Omo khe gangla bai alu baja, gangla ni gangla, alu ni alu alka hai phano. Nwng bai text khalai khe ani bwrwi jolijaknai si. Uff. Nini bwrwino bo sadi ta, khailainai hi call, live naidi, message khailainai hi sadi ta. Haipha ang tabuk mai se ma chagrana he mai o khui tong. Tabo je ang maisa somoi sini rok borok phai bai teo. Gangla thok ya mwnam bo. Mwnaya thok jago ang le. Boro no le mwnajak ba. Thok jago apa gastric ni sa musu yang tong ani bohok ha soya kho bango. Rubia kheng ruya de kwbwi. Bising sok panya. Chini borok ni rubia. Huk ni rubia tabo sobai de rubia siya kwbwi. Bara bara khe huk ni maya le. Ang khaio. Ale thokjago. Nini thokliya na thogo, ha? Desi tongsa rok de thoya, ang phuya. Bepre desi hi pailai ma siya. Desi swngliya. Twma jar bisi do baha hai boila baha pai paiha. Bekene role desi hai ta. Musu se ha ha kon. Amo da se thuna kima. Ta thu khori tong ga. Ang thang sinai hinkhe mai chagra. Ang baisa twi baisa chawng male gona bai sai tong. Hai se maya samani. Khwna phai phini ja, phai bai phidi. Nungjak bai gora pho. Do, do, akon. Ang bo thang sinai nwng. Khwna malai lai bai phinai. Hor kaham do jotono maya pung chagra kwrama rok. Tornai jar. Good night.